Taya manuia o le alofa, maleanga le lei o le tātou tua. Le foia sawa, tātou wheloa I mga aftawola. Wa le wha moe moe se o tātou mumoli, la plapa I malo. Wha wheloa I pai o le tāpo inga, lau sunga I lawa o le tāla lei malfatua. Whionga te akono, no fuam tā whale. Pai o le tāpo inga I o tātou tamā, mana I o tātou tina, malosi foi o le Ekalesia, e o ai tātou whanau. Whawheroa I le tāpo inga le Ekalesia o au, whawhonga tāpo ai sunga I le autu susi o le Ekalesia, o le te uoloa, whawhea foi le sa whainga I whawhengainga, I whawhaitaulanga I fia o le Ekalesia. Sunga I te akono, tātou tina maanu malo, whatalofa le tāpo inga malu o le au mātua. Ka matina o le Ekalesia e o ai I whanau. Whawheloa I fo I a Samoa, malan tāpo inga. Mala watu se o tātou tāpoa I whatasi I le nei sapati. Se o tātou tutulai, tau tino o tātou tau tinonga o le whatuatua. O whatuatua I le atua le tama. O le ona malosi umlau. O le nwhaia le langi, male le langi. O whatuatua fo I a Yesu Keriso o lo nalo e totas. O lo tātou oli. O le whanau mai le ngang pa ia. Whanau mai a Maria taupo. O le npopua ngā tia I le pule a ponti o Pilatu. Sa whasata reina. Sa maliu. Sa tanumia. No I fose o. O le asolu te tu mai aina ye woti. Nā whioa I le langi. O no fo ye le tu tau le tu al tama. O le ona malosi na. Le ato e fio mai o ye famsino ye ola ato mai woti. O fato tua I le ngang pa ia. O fato tua I le Ekalesia pa ia e afia I uma. I le male maftanga le apa ia. Le whaamanga lo ina o sana. Male toe ola mai o tino tangata. I le male ola e whaamau. Amen. O mai o la tātou tāpo I atu le tua. No atu ai lea o le au so e toa sifuru mali toa tasi I Galileia. I le maunga na poloa I atu ai Yesu I a te I lantou.
Walato loa oia. Una lato wifo mayailea ya teia. Teo tato talo mulengang paia. Le tua mamanai no mato tama sisiriese. Lawa fio le tua tama le alo malengang sa. Le tua oio le vavau e o lava i le fa vavau. O le tua o mea uma o le pule foi o mea uma. E o a i lo watunu o awe Ekalesia ma o mato tangata. O mato o mai lea li e le iloa mauti noa o la ufi. Ai se o mato wifo atu, ma mato tampo i atu. Mato muai wala wae a wina maia le mana o loa nganga pa ia. So ia ina ta pena ina ai mato. Se o mato tapo i atu i la ufi. Tapo i atu lau whanau whanfatu tua i ate oelo mato tama. Mato te fia tapo i atu i le nganga ma le wha maoni lava. Na ia foi pea le viinga ma tu mau i lo suafa mamalu. Yesu Keriso lo mato wali le wha ola wa mato te talo atuai. Ameni. O le atato pese le tua i le pese se lau iwa sfulmaltas. Se lau iwa sfulmaltas i le pese. Ole whaitauina o le tuspaia. Mai le whengai tuai. O le tusi mua a Samuelu, ta upu mua. Whai upu mua e whangata i le sifuru malvalu.
Tātou te whaitau whenaflafua i ai. Samuelu muamua, tāupu muamua, whaiupu muamua e whangata i le sefuruma le malu. Lea tātou whaitau whenaflafua i ai. Ina whafonga ia o fiong pa ia anu tātou atua. O le tasi tangata ramata sofimo i le maunga o e wharaima. O lona ingoa o ele kana le atali o ye roama. Le atali ia o e liu. O le atali ia o tou. O le atali ia o sufi. O le sa e farata. Na lua e lea tangata nailana ai lea tausanga, ma lea tausanga e tāpuai. Mawhai taulanga i sailo i lea li o au. Sai lea mea foi a tali e tō lua o eli. O feni ma finasu. Whai taulanga lea li. Awa watu ya Hana le tufaanga e tusa ma tufaanga e lua. Wawa ya lofa ya Hana. A le pule le li na le whanau wai oia. Whapea ono whai e kana i le tausanga, ma le tausanga, le alua e o le whawhine i le whale o le li. Whapea ono whe talai a te ia, ona tangi ai lea o ia mawale ai. Wa uma ona ai, wa uma foi ona inu i sailo, ona tūlai lea o Hana, sa nofo foi eli le whaitaulanga, i le nofoa i le pou o le whaitutoa, o le malu o le li. O ia tauto foi, o whape atu, le li o aue, a whai e te sila mai le pua ngā o lau au na whawhine. Ma e manatu mai a te au, e le ngalo mai lau au na whawhine. Ma e fō ai mai i lau au na whawhine se tāmatane, o lau fō ai atu lea o ia i le li, ia so uma o lona ola. E le o fō se tafi i lona ulu. A o Hana, o tautala lava ia i lona loto. O nā o na memu o na laungutu. Ai le langona lona leo. Wha eli o nā o ia. O tali atu Hana. Whape atu ia te ia lea li e le ai. O au o le whawhine o ti ngā le loto. O te le i inu i se waina po se ava. Au au momoli
atu lo loto ile ali. Tato faitau le fai upa sulfitu se yo o le sfulmalvan. Mai le whenga i fau, le vingali alu kam tau pumomua, fai upa tolu sumaleiva, te ia whangata i le 5 fulmaltas. Lo kam tau pumomua, tolu sumaleiva, le fai upu, tatou te toi fai tau, whela flafua iai, se ia whangata i le 5 fulmaltas. O tūlai Maria i o naso. O whātele wawe atu i le atu maunga. I le tasi a ai o Utah. Whanonga mai e le sepeta i le alofa o Maria. Na oso ai lea o le tama i lona manama. Whātu mina foi e le sepeta i le nganga pa ia. E whapewea foi le nei mea. Ina wasau le tina o lo wali i antea. E manuia foi le fafine talitonu. E taunu mea o whetalai mai ai le ali i ante ia. O oli foi lo wanganga i le tua lo faola. Awa o le ona le mana ua whaia e ia mea sirisiri mo au. E pa ia foi lo na suafa. Ma le 5 fulmaltas. Pa manuia le tua i le whaitawino ana fiong pa ia. Pa malamlama mai foi lo na nganga mo i tātou wha foi le tua le vi inga. Ia tu mau ia ante ia nei se o i le whaavavau lava. Amene. Lua sumalvalu le vi inga le tua tātou pesi. Vi inga e lua sumalvalu.
Mai se tato whanatalata I lumo le tua e ala I le tato talo. Le tato wifo ma talo I lumo le tato tua. Le tua mamanae o le tupu siri siri ese. O le tua e to tas. E le aia se isi atua. O le atua o lo mato fatua tua iai male au Kerisiano umai le lalolangi. O le atua e o le langi ma mea tumu ai. O le tama e o foi le lalolangi. Na e saunia mo le tangata o lo wolofu fasili. O I matou na e whaia I lo fatus pa ia. Mano matou tiu te awane I ngalo la ufi. Matou te vivi matapua iatu. O le atua e whawaya I Samoa. O le lalolangi a toa o nu matunu o malo maso se tangata. O le atua e o le Ekalesia malau ngā luenga o le tala lelei. Tama o e o manuia. Le atua o le poto ma le alofa e whaamamau. A o mato iai I le nei a sa. Awa nei ngalo na mato whaamnuina lo suafu. No lo walofa ma lo whaamau. Se o mato whaita wifo ma vama iae ma eu le atua I na anga lelei. Te whina ngalo I le manuia o tangata. A o iai le ola ma le malos. I tu aso foi wa e whina ngalo e toe anga atu o mato tangata I lau fio. I le whai aso mato lotu. A o ia mea uma e tu mawalunga I pea le viinga. Mato whapea I fo. Ia vi ia lau fio le atua lo mato tama. Whaftai I lo wanga le lei. I tu aso mataimi e o ai whavauvau I o mato lotu. Mato vai le mawhana o lo wolofu. E o le tala le lei tau ave e o mato tangata. A le whātu o tua se te tō I o lato whina ngalo mo mato lotu. Whawai le ainga o laua fio I le lalolangi. O e ua talitonu whatasi I lo wanga le lei e le mawai. Whaftai o manuia le Ekalesia au. Le ngata I au na whaife au I so se wharisa. O nā tunu e o foi I le nei atunu o Samoa. O tangata tāpuai. Le ngata I leo tu langa tofu. Mato whaftai e le ngata I le Ekalesia au. Ai whapea foi Ekalesia Kerisiano umai le lalulai. E o mato tau whai valaua e le nganga o le vivi. O wā o lau fio le atua. Te le tu una I la tau mai mato uma. Whaftai I lo walofa. Le ngata o au Ekalesia ma au auna o tangata lotu. Whapea fo I Samoa o na taitai. E o ai le au te tele. Whaftai o manuia le nu. Whaftai I lo walofa. I so se ala I fe au mga luenga. Wa e ta pena le uta. Wa e ta pena fo I le tai. E le sa ele fua o tangata e sa ili atu. Matou te o mai ma le osa osa o au whamanuianga. Te whafua tele le lau ele ele. Te saunia e tui naifo I o latou lima. Le ngata I whali. Te au mga luenga o nisi o awa wauna. Ta māmatina whanau o le Ekalesia. Ngā luenga whale malo. Ngā luenga e tautua I le nuu. Ngā luenga e whamau popo ai. Sili le ngā luenga tautua I lau fio.
Falupe ai lo nato soi fua mo lo matu o au na o lo matu tama. Fatai o manuia nai matua matua. Tama matina i lo nato soi fua i le tau afiafi o le ola i le tino. I le ngata i le Ekalesia nei o le Ekalesia au lou atunu. Fatai leo matu lotu. Tape foi msalalau o Samoa i tue fio le lanolangi. Le ngata ina ya matou whanau pele ma o matou ainga ina atunu. Au nisi foi o whanau o le atunu malou nu. Au ina atu o sa ili manuia e ala i ngā luenga. Le li e matou te mautinoa e te letu wau no ina pea i lato. Au o whaafitai le ola ma le malosi. Whaafitai mo le soi fua o au na o e ua e tutofi. Whaatamam whaatina iai le Ekalesia. Lo lato soi fua e fasili atu iai le no. E mao poopo ai aiga. Ai tautua ai ma le whaamaoni i lau afia. Whaafitai i lo walofa le li e. Maafutanga i le aso ma le aso. Te whawhanga i lo lato soi fua i le tino. Le mawhauwhau ma le anganga. Maua lo matou malo losi. Le o ngalo oe lo matou tama. Whaafitai mo tangata na e Sauniga. O le ngata i le Ekalesia nei, au le Ekalesia au. O au kilani o alisa o pia. Wa e valawina foi matofia le lau afono. Sei maua Manatu e fono fantasi o lou ainga ia mapo. Mamao popo e ala i le tala le lei malo fina ngalo. Whaafitai lo matou atua. Ele ino wa matou no nofo i le file mu. Pe a matou vai atu. Ina atunu o le lalolangi le whewata uai. E ai ele o lea lo matou whaafitai. Lo matou whaafitai. Ua e saonga le mu le soi fua o lo atunu. Talofa i lo matou vai atunu EKSS o le lalolangi le whewata uai ma le totumsa. Ea Samoa. Malo pule. Whaafitai tele lo matou tama. O ie le tusa lo matou tali atu. I le file mu ma le alofa o lawa fio whaadia pea. Ai le mutai pea lo wanga le lei na ua vai lo atunu mautai tai. Se vai ae lo fina ngalo. Ua matou whaafitai le tua ia mea. Le ae so matou loto pe ano lo fina ngalo e whano Samoa. E oti lo matou wola wauna. Ele ai ase se tu matete. O le tama e pale oe lo matou atua. O lo fina ngalo alofa. Matou taltonu le atua. Moli pea se iao o ile iunga o mea unga. Matou whaafitai mole nei aso malona nganga o le sapati lau o fio. Te o matou nonofo matapuai. Ma le loto o le anganga e whamaoni e whawhitaia lo wanga lili. Ma o matou whawhitai mo awa fionga pa ia. Whawhitai mo lo anganga ngalue. Whawhitai silisili mo le taulanga na e ofo ina mai. O le whamanga longa lea o matou tangata ma le lalolangi o leo whatuotu. Tu mau le viinga i lau fio nei se o le whaavavau. Lo matou atua lo whae whamangalo. Nao ni tangata i matou e vai lava. To i lalo ngō fie. Whaulai foi o matou se mangsala. I ai to aso matou te leilo ai le taua o le mana maola. Maloa lofa i le malosi, mau mea lofa i so se ala wa uma na e tui na ifu. Na e whangalo le li e o matou tangata. Le ngata i tai o le Ekalesia o na tangata lotu. Tai o Samoa ma o na tangata anu. Whampea foi le lalolangi au leo Kerisiano.
ngalo yai mātou le taua na e wālauina ma whiliwhili ai lo lātou soifua ma lo mātou ola. Na whaia leo mātou loto i le manatu whapito whātangata. Ua ngalo la ua whio. Mawha ma ngalo ifo. No atunu. Tono ainga. No Ekalesia. O matanga luenga. So se tangata o lo atunu. Le au Kerisiano mafoi le lalulai. Whapea foi atunu EKSS ma ona tai le lalulai. Mātou wala au le tōtu pa i o Yesu Keriso. Ia wha ngalo mai mātou mai lato uma. Talo i le mawai lo mātou loa manino o le atua e ou le manuia. O le tamā oe o le alofa siri esi. Au mātou le tau tatala wa ati lau sile whanga. Mā lo mātou wala ua e alofa mai. Ia e anga le ifu. Mātou te talo mo le nei atunu. Anga le lei lo wanganga ma yo ifo lo mana. Le atunu mātango fie wa umana e saunia. E o mātou wola fia ma tausi le file mu panga lea. Se tai talinga pea. Le ai o se loto mawalalo. O tai. Nisi o tai. Na mātou wana au leli e. Se soa soani ifo. Anga le lei. Ile nei atunu. Au fasauni. Au wani se o fuafuanga whale malo. Anga le lei lungo matanga aluenga taitasi umalama. Anga le lei o mātou mātua o tamā matina mātutua o le no ngā manu o Samoa. E ala ilo lato whaita talo. E manui ai whaiva o lo waturu. Mātou te talo mo Ekalesia uma, Kerisiano. Mātou te talo mo lau Ekalesia nei. Tupu maola le moe fau o lo walofu. E ala i le nganga tāpua i o tangata. Se e tā pena ni o tai. O e toi whafau wina le whea ngainga malawu fio. Ina ia tupu maola le alofa i a te oel tamā. Ia tupu fo i le alofa i le wāwhisotai ma so te tangata. I le ngata i Samoa a le lanulangi. Talo mo le wha moe i le nei masina o lau Ekalesia. E ala i lana fono au. Se e tai o mātou manatu. Le lau a fono. O tangata se o mātou lafo. O le naunaunga o le sa ilinga e sa ili lau fio. Ma mātou nofu te talo pea. Se ia e anga le lei mai. Ia ta iala ina pea i le ala e te fina ngalo e sa mamani ai lau whanau i le lanulangi. Ia maia le file mu ma le alofa i o latou loto mo mātou wanganga. Mātou Talosaga na i o mātou mātutua ua le tusa lo latou malosi. A mā se ie anga le atu ia i latou. Whamanuia i lo latou soifua. Tau afiafi o le soifua i le tino sa anga tului. Ni aso mātou te mafuta ai. Le ngata i te tono o lau Ekalesia nei, o lau Ekalesia au. O lo nuu, ma lo atu nuu, ma le nei lanonangi. Nisi o mātou ainga mso se Samoa wa umau i atu nuu e mamau. Se ia e whamanuia i latou i so se ala. O ngā luenga o tāpua inga. O nei ngalo ai lau fio. Mātou te talo mo na ia mātou whanau pele. Na ia o latou au ainga o au mea lofu tangata wa ala mai ai. E whamanuia le tupu ai. Saunia nei whanau, nei ainga. Whai ma ainga e te tofia malawina.
Wau lau ngā luenga malau fe au le tala lile. Manuia i le pule ali i mawhai pule i tono nuu mafio anga i Samoa. Anga lile i le ali e. So se matanga luenga tai o e. Manuia lau fi. Whanau a Samoa malau Ekalesia. Te ngai maa wa onga se ia e fua ifo le poto o le wha uta uta. O au na ngā lue so se ngā luenga. Mai tu tonu o le Ekalesia. O ailo watu nu. Ngā luenga le malo o malu o li matamaitai o le malo. Ngā luenga wha fomai o ngā luenga wha whaiaonga. So se matata ma so se tiuti. Ma tau te vala au i lo walofa. Tau tō rua ina i la tau ma whamanuia ina. Le whaiva o tia kono o awa o le tala lilei. O whai fe au lango lango. Ma tau vala au se ia e anga lilei. Whamanuia i au au auna. Se ngainga i Ekalesia manu. Ele ngata i le Ekalesia nei. O Ekalesia uma i te tono Samoa male lalulangi. Ma o mātou te talo ai o pangatia i mawhtianga o le tino. Le mawhauwhau male anga. Mātou tu atu a toa i ate o e. E wala au mo mātou waso. Se ia e alofa ngia ata ngia ai lo siri siri ese. O lo mamalu ma lo whaiva venga. Mātou talanoa i au a fionga se fe au mo mori mai i whau i lau au auna. Se ie fe talai mai lo mātou tama. Ta pena foi la mātou whalongo. Ia manino lo fina ngalo. Ia whaia pea ma vi inga oe lo mātou atua e toa tasi mea umalama. A saunia i mātou mo le sakrameta o le whamantunga. Mātou a ai ma le mautinoa o lo alofa. Whai mataiala ina o le malosi lilo. Se ia o mātou malolosi ai pea tau ave lo fina ngalo i le lalolai. La mātou te talo lea ma le tele o mātou mana o fia ofo ina o mātou. Se ia e alofa ma e talia. Mātou wala watu e ala i suaf pele o Yesu Keriso. O ia lo mātou wali, lo mātou whaola. Ameni. Tātou pese i le tua i le pese se lau lima sumalfitu. Se lau lima sumalfitu le pese.
le launga le swaf malo le tuol tama le alo malenga paia ameni Filifilia le foi ope se fulu ma le foi ope sumantas fai mamatua le launga mai le tusin tato fai tauina il whenga inga tuai Samuelu mua tau mua o te fai tauina a le fafine ua ti ngalo na lotu ua ole atu ile alii ma ua tangitele ua ia tauto foi ua whape atu le alii o aue a fai e te sila mai le pua ngā o lau au na fafine ma e manatu mai a te au ai le wha ngalo mai i lau au na fafine ma e fo ai mai i lau au na fafine se tamatane o na o fo ai atu lea o ia i le li i aso umolo na ola e le o fo i se tafi i lo na ulu o le manatu autu i le fasino manga le tus fata wanso le Ekalesia Kerisiano so fatasi Samoa mo le neia sa lo fape mai o le tautoga a Hana o le tautoga a Hana o le tautoga o upu matala o le ato to le fatu tua ma le ola talitonu fata oto le tangata e osi ai fafe ngainga i le vano nofo o le isi tangata ma le isi tangata a e fasili o na iloa o le vano nofo o le atua ma lana tangata o le tangata fo i le atua o le tautonga falupe o whengainga o le upu tautino na tupu mai le atua fia mafuta malana tangata le atua fia fai sona nu sona ainga le lama tātou te mauti noa ina ua osi le whengainga le atua mai Israel o le tautonga fia tau ameina i le soifua Israel. Tātou fai tauina i le neia sā tala lau iloa i le tina o Hana. Tautonga na mamoli ailo na loto i le atua i te tonu o pua ngā. Ese le fai tau le tātou fai tau mawāwa ai. I le tatala ina e le atua ma vatu le whamalia ina o le loto o le tangata e moni ma whamaoni ana upu. A le uwinga o le tala. Le alamalo ta oto i le whai upo i lima. Whai mai ua le whanau o ia. A wā o le fina ngalo lea o le atua o ai ia lea. Le fafine o Hana o le fina ngalo lea o le atua i le whantautonga le tusala o le tusi o Samuel. Fina ngalo le atua e le whanau o ia. A ese foi le mātango fio le tangata whātua tua ma talitonu i le atua. O le tangata mafuta i le tatalo. O le tangata talitonu i lana tatalo o lona loto. Se i momoli ai lona manao i le atua.
O Hana e tupu mai I le tu ainga o Efraima. Mantua foi Efraima ma Manase o le whanau Iosefa e tolua. Lea foi na whamanuia iai Iakopo le tamao Iosefa. Ai ese mea na whaia le tua ma mamai ai ina ua whamanuia. Ua whelava sai lima o Iakopo I lunga o le whanau lea. Manase ma Efraima. Manase e matua, Efraima e le titi. A ua tu le ao Iakopo I lunga o le ulu o Efraima. A tu ulona lima tauang vale I lunga o le ulu Manase. Sa Manatu Iosefa o lo se se le angai matua le isi tama ai le titi Efraima. Ai fai mai Iakopo e le ai. O lo sao lava le mea o lo fai. Le Efraima le na. Fai mai o tangata malolos. Tangata wha manu e ina. Tangata popoto ma le atamai. Le tu ainga e tupu mai ai. Le tina le ne Hana. Tu ainga o wha manu e ina. Tala I le ainga le nei. E le kana mana va. Na na tau o le ainga. A o le ainga e le moni le alofa. O le isi le isi. Ai fo I o I aso. Na talia ai le tu e peo na iai le ainga. E le kana mawhawhine e tōlua. Al meo tātou loa. Tātou loa le ola wha maua lunga o le tangata. Lo ia te ia mea lofa le tua. Nā te le I loa ai le isi o nauso a tangata. Tangata o wha manuia ina. Wa ngalo ia te ia le lofa wha le tua I le isi o nauso a tangata. Pe nina le nā. Wola fai ya Hana le tina. Tātou whai taua le tala I le tau tunonga. O le tautoga Hana mai le ti ngā o le loto. O le si fo I le mea tātou te iloa. O le whi au mo I tātou so sangata whātuatua. A ti ngā o tātou loto. Tātou puno nou e te talo I le tua, ma le loto wha mawalalo. Au a tātou te wha tauina le vaivainga o le lalolang. Tātou loa e wha manuia ina I le tua I la tau. O e fōlinga o atu la fō ina I le vaaia le lalolang. Ale isi fō I le whi au I le ainga lea. Le whaonga ina I le atua I la tau. Fōlinga o tau whatau wa ina e le lalolangi. Mana ia le mawhau o le tina le nei Hana. O ana upu e peo na tātou whaitau ai nei. O lana tautonga lea I le atua. Fōa I mai ia te au se tamtani. O te fōa I atu ia te oe. Ele masani o na. Ele masani wo iai alto finga o ila tau e vea maus taulanga. Sa le vi. Hana o le sa Efraima. Ai ona o le mafutanga ma ele kana o le sa le vi. Lea iai le wha moe moe lea. O le so tanga I ono a vea ai. Se tama e whanau mai a Hana. E whai ma au auna I le tu. Ma naia le ata mai o Hana. Ma naia na upu o le loto maua lalo I luma o le tua. O lana ta talo foi.
o le tatalo a le tangata manu malo mo le tua. O le tangata ua fai mai o ia o le au auna whawhine. Ia sila mai ai fofonga o le tua. Io ese mamawa le nei whawhine a tamai. I le waainga i do tono le ainga, ma le tele o tina ua iai Samoa i nei ona po. Tele tina whaia ina, ma fua i se a, wha maua lunga. Ua ola whai inisi o lato uso a tina. Ua onge le mea lofa ne atua, se i tausi ai o le anawa tau o tina o le ola. Ma le alofa tau avi. Tele pe nina lo soifua i le lalolangi nei ona po. Sili musa i Samoa. Tina ia le aini a lolofa. Tina e le fia fautua i le leio le atunu. Tina e le fia fautua i le leio a inga ma le manuia o Ekalesia. Iti a ni Hana o iai do tonu o le Ekalesia. Iti ni Hana o iai do tonu o Samoa. Tina iti e mawhaina langona le ola vivi ma le wha maoni. Le loto maua lalo e vala awa i le atua. Se mea e whaia mo le atua. I oe le hana lea malana tautoga. Ua le manatu o ia se ta talo. Ina ia whasala ina penina malana whanau. Aua manatu e fia maua mai le atua se mea sili. Toe avatu i le atua. Nea lea. Se tama alona manaba. Mana ia lea o ngā hana. Ave i le atua. Tina wha maoni e tausi ana upu. Telefo tina i nei ona po. E se a upu na nau iai le mea e fia maua ma manao iai. A e se fo i le taunu unga ina ua maua se mea. Whaingo fie o nei loa. Tau sea o tātou tau tinonga. Ina i mea whaingo fie tātou te maua. Tātou te talo i le tua ia fiso tai mo tātou tua oi. Fiso tai o tātou nu. Fiso tai le atunu. Fiso tai e Ekalesia. Ina ua whaia pea i tātou. Mau auna whamaoni le tua. O e fia vivi. E leo e fia ola whai atu. Le vi inga le nana. Aduai Maria. Ia Elisabeta. Feilo ai. Whamanuia ma feo fōwhai. Seo tātou whalongo i upu a Maria. Vivi i lo loto i leli. A wawa i a whamanuia i lana au na whawhine. Tātou loa whai mai e whata ape. Ma whamamomo e le atua. Le loto whamawalunga. E le fina ngalo le atua. Ini tangata whamawalunga. Mo lana whiau ma lana ngā ruenga. Aua nei li matu male. Le winga o le sota inga. O le tangata male atua. Le Ekalesia pele. Whape fo i le whafonga le atunu pele Samoa. Whiau lea se toe fisilingia i tātou. Whape i tina o le Ekalesia. O ni tina whe mau mawai. Talo i le atua e mana nao i me au mai le atua. A ele i loa o na tani atu i le atua. Leo lea.
Whape iti nao Samoa. Talosaga Samoa. Malese o le mea ua iai, ua tumu i le mau penina, malangona wha penina. Ua manifinifi, ma iti ni Hana i le atunu. O le mea fo i lea u whapea ai Samoa. Ai sea, ese upu na tatalo ai le amatanga. Ese upu wa whai uai le winga o le tatalo, wale tausia le tautoga. O le ola wale sanga tonu inai, upu na tuli vai ai le atu. Samoa e le atunupe. Na turu au tangata o le se. Al fasino manga i le atua o le toe fuataina. Toe tapa, toe fasanga tonu le ala i le atua. Se au fo i leo le tala li lei. Maua le tātou malos. Ufo ina i ngalo i tina o le atunu. O lau tō upu, e tō whimalie ai ainga. O lau tō whina ngalo foi, e manuia ai Ekalesia. O lau tō tūlai mai foi, e manuia ai Samoa. Talosaga le paia inga o sao mai, o ni tina i le whainga malo. Ia lato fia, whalupe lato. O i lato o au na le atua. Whiau leo le tana li lei. Tapo ia e Samoa whaiva o le atunu. I so se tafa, ma so se whasina manga. Au ina ia manuia le atunu pele Samoa. Nuia fo i le atua i lana Ekalesia. Tātou pese i le atua i le pese se lau ruosu matolu. Se lau ruosu matolu pese.
Oh, me toto, Yesu. My wife, Tanto talo. Ele tai ona tusa. Lo mato ola o foi natu, ma le fai taulanga. Ma le soi fua na toa na o foi na mai o le soi fua pa ia o Yesu Kerisiano. Fai alava lea faul tanga o le lanulangi ato. O mato o vatu le taulanga o le loto malie. Ma le anganga e whaafta ia e lau fi. E ala I lau tau singa ma lau fua ifo i o tangata. Mato whai ai le taulanga o le nei sapati. Wa matu ai le taulanga fatasi o le lato soi fua o lo matu ola. Taulanga ia se ia e lofta lia whapa ia me whamanuia. Whaonga ina foi mo le ati na ino lau whiau ma lau ngā ruenga. Mato nonofo mafsanga I e vanga wangaia lo lao ai. O le taulanga o le wha o le tanga ma toi upu na e wheta laifu. Ia whaila valea ma wha mantunga ia I latou mai matou. Ua matou whaavitai lo walofa. Ina ua matou iai whatasi le tali soanga. Na I o matou ainga foi o matou mafuta I le nea sa. O lau Ekalesia se o matou whamanatu ina lo walofa. O matou te talo se ia e anga lelei. I latou o le mwhai. Na matou awai fatas. Ia e lo fungia lo latou soifu. Whamanuia ma e tausia. Saunia le Ekalesia ia matou ai ma feinu. Ta pena ina fo I e laua fio ma e whapa ia ina I latou ma I matou. Na ia matou ai ma le tatau feinu foi. Ma lo matou mana tunatu ia te oi lo pa ia ma lo manatu. Anga lelei mai whapia fo I ngā ruenga whai. Au na te apono ni. Au mātou te tālo le. Ia fo iai le vi inga ia te oi mea umana. Whātupu le malosi lilo, le malosi whapogina. Le ua mātou a ai ma whinu. Ma ona ma mani pia I lo olofu. Mātou manatua le alie le la tau o le mwhai o na mātou. Manatua le lanolangi o le au Kerisiano. Manatua le Ekalesia au au. Manatua fo I lo watu. Te ia e alofa, whamanuia lato. Lo suafa Yesu. Matou wole ma mana au atua. Amen. Mai o le ala mo, whanate nai, na tātou wali o Yesu Keriso. Na ia tula ia I lumo leo so. Na ia te talo lea pe o na tātou te talo I nei. Na si tia lea le areto I o lato ru. Na ia tofi ai lea mwhetala I atu. O soe, o tino le nei, o tofi.
Fai masui autu. E autu whaia le nei whamantunga ia te au. Ia so umatou te ai ai. Whapea fōi le ipu na umano latu. Ai si tia Yesu whetalai. O le ipu fōi nei o whengai fōi lo toto whamlingi ina. Mo le whamangalo ina o sala le lalala. Leo soe o to whaia nei. Whamanatunga ia te ia so. Tātou te ai ma wheinu ai. Wawa so mai ai ma wheinu ai le nei ipu. Tātou te tautau atu ai lono maliutinga. Se ia toi a whio mai koina. Le aso le nei, o tātou poto i le tali ngā suan Sauniga Lotu. Se toi wha Manatu o tātou lotu. Ana whetalai ngana whetalai ai. Whetalai leo so. Mana whamanuia. Lona lama lea whetalai lana Ekalesia. Whamanuia. Maua matalia loa. Mana ia whetalai. Soe. Tino le nei, o tofi e whai masui o tō. Tō whaia le nei, whamantunga ia te au. Ia so uma tātou te ai ai. Wawa so uma tātou te ai ai le nei aretu. Tātou te tautau atu ai no na maniti ngā. Se ia toi a whio mai o ia. Whapea whoi on tātou whaia. A mungia le tua. Mai o whapea whoi le pui na o mono latu ai. Na whapea whoi na tātou whaia.
Maua matalia loa. Ato whawau le tano. Ele uma lo mato loto whawhitai. Ele mawhaia fo i sa mato no whaleo ina lo mato wanganga whamalo i lau. Whawhitai lo mato kamalo. Mai whamanga loina na tō mai mato. Lo finangalo e whamalo sia i mato, ia mato maua pea le mananilo mai lounga. Tai nai fe au o le nei masina, maaso uma o lo mato. Lo suafa Yesu o mato ole mamala watu. Amen. Tato pese le tua. Le plese o tai nai tanto.
tātou whai uile tāru. Whāwtai tele o mātou tua. Wa e toi wha manatu ina pea ino nātou soifua ma lo mātou wola. Le tāua o mātou tangata. O lo atunu mau Ekalesia. Ao I mātou ina I mātou tausia pea a mātou tautoga. Se o ai le inua o mātou masu. A manuia lo atunu. A manuia le lalonagi o leo whātotu. Le a mātou tua lo manuia lo file mu. Le lo fasisi le eso Yesu Keriso lo mātou alihi lo mātou whaona. Tu mau mātanga mlo wangang paia. E nungo lau Ekalesia, nungo lo watunu. Malau whanau whātua umai le lalonagi. Tu mau ai nei se o le whanau.